السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في درس جديد. درس اليوم سوف نتعرف على مجموعة من الجمل في أزمنة مختلفة، ونبدأ بأول جملة: لدي ملاحظة. J'ai une remarque. لدي une remarque ملاحظة. وإذا أردت أن أقول كانت لدي ملاحظة، j'avais une remarque. لدي j'avais كان لدي. لديها ملاحظة. Elle a une remarque. لديها une remarque ملاحظة. كانت لديها ملاحظة. Elle avait une remarque. لديها. Elle avait كان لديها. لديك ملاحظة. Tu as une remarque. Tu as لديك أو لديك une remarque ملاحظة. جملة أخرى: لدي مانع. J'ai un empêchement. لدي un empêchement مانع أو عائق. كان لدي مانع. J'avais un empêchement. جملة أخرى: لديها مانع. Elle a un empêchement. كان لديها مانع. Elle avait un empêchement. جملة أخرى: لدي امتحان. J'ai un examen. لدي un examen امتحان. J'ai un examen. كان لدي امتحان. J'avais un examen. لديه امتحان. Il a un examen. لديه un examen امتحان. وإذا أردنا أن نقول كان لديه امتحان، il avait un examen. كان لديه un examen امتحان. لدينا امتحان. Nous avons un examen. لدينا. أما إذا أردنا أن نقول كان لدينا امتحان بالفرنسية: Nous avions un examen. Nous avons لدينا. Nous avions كان لدينا. لدي 10 سنوات. J'ai 10 ans. لدي 10 ans 10 سنوات. كان لدي 10 سنوات. J'avais 10 ans. كان لدي 10 ans 10 سنوات. لديها 10 سنوات. Elle a 10 ans. لديها 10 ans 10 سنوات. كان لديها 10 سنوات. Elle avait 10 ans. كان لديها 10 ans 10 سنوات. جملة أخرى: لدي حلم. J'ai un rêve. كان لدي حلم. J'avais un rêve. كان لدي un rêve حلم. لديه حلم. Il a un rêve. كان لديه حلم. Il avait un rêve.
un rêve. جملة أخرى لدي سؤال. J'ai une question. J'ai une question. كان لدي سؤال. J'avais une question. J'avais كان لدي une question سؤال. لديها أسئلة. Elle a des questions. Elle a لديها des questions أسئلة. كان لديها أسئلة. Elle avait des questions. Elle avait des questions. Une question سؤال. Des questions أسئلة. جملة أخرى لدينا أسئلة. Nous avons des questions. Nous avons لدينا des questions أسئلة. كانت لدينا أسئلة. Nous avions des questions. Nous avions كانت لدينا des questions أسئلة. لديها صوت جميل. Elle a une belle voix. Elle a لديها une belle voix. صوت جميل. لديك صوت جميل. Tu as une belle voix. Tu as لديك أو لديك une belle voix. صوت جميل. Tu as une belle voix. جملة أخرى لدي مشكلة كبيرة. J'ai un gros problème. J'ai لدي un gros problème. مشكلة كبيرة. كانت لدي مشكلة كبيرة. J'avais un gros problème. J'avais un gros problème. لديه مشكلة كبيرة. Il a un gros problème. Il a un gros problème. كانت لديه مشكلة كبيرة. Il avait un gros problème. Il avait un gros problème. لدينا مشكلة كبيرة. Nous avons un gros problème. Nous avons un gros problème. كانت لدينا مشكلة كبيرة. Nous avions un gros problème.